Umchiken Lekthe arong current mate me kachethorlongji aphan rong isi thurpak pen sai keklempon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency kaparlo Umchiken Lekthe arong nonpu arni anta current mate me kachethordun longle pinlang pusi lamthe nangchepaklangdun. Umchiken Lekthe arong pining pen ningkan pholo current arihing kaselam bonsita pini arni anta chethordun longlelang. Anchot kalisi current ari nangkehing ahut rong isi amonit thurpaksi current ari kehingdun puta lamthe nangchepaklangdun. Lasi un an akera pen current kachethorlongji aphan MAC Avijit Kro aphan choningripon. Lapen Rongjangphong pen Umchiken adak sitame tovar mesen pen kachehelat longji aphan pura tovar nangpiponvek nangji puta Umchiken rong arat atum choningripon padu. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Lekthe arong, ane dak isi PS center angkang along, netum gagren pu thak alam, netum ningkan throksi bak dolo, chonghong, mane netum a center gagren kangchir pu thak alam, lasi netum pini anta netum line sapha lo, pini an arat netum chetongpetlo, netum hokpet pen ke pini pen laso a line mane gagren pu thak alam netum aphan nangrapvek nangpo, ma me nanglovek nangpo. Netum dak Umchiken a center, mane netum Umchiken PS area atum arat atum aphan. Pen dak netum Chinthong, Umchiken. Tangte nanglitum arong abang ke solar lapuson nangpili do ma? Ave, solar nanglele la. Labangso current a post komantu si nangke-elo ante labang? 2018. 2018 aningkan si laso a post abang nang-elo. Tangte contractor amen heihui nanglitum chini ma ante? Contractor first abang ke Krosangho pu, dak Langhan. Krosangho. Amen abang chinine. Non dak Sathi Sharma ta do-etlo, rat mi kam thu do thailo. Netum abang ke labangso current ahoklo, netum kangchir arni aji dingpiklo, mate nangkabonai ta aji dingpiklo. Lapen meter box tame itum current nanglo-et pen meter box ta nanglogai-etlo. Ta laso meter box nanglogai pen non anta current pajat nangpalilela. Lasi kopi pusi nangpali thekthedet ma. Lapen nelitum abang ke rat atum abang ke by chance non la meter box nanglogai pen jate mo current nanglo thulote nelitum aphan abang ke nelitum rat atum abang ke so poisa bill abang ta nelitum tu thekthe. Athema nelitum current ajat chethorlong alang. Lasi mo nangli che setame lason current a bill abang ta nelitum tuyok to nangji pusi nelitum rat atum ke kar-ilo. Lapen aro choningri thuji le abang ke nelitum non nelitum MAC sir Abhijit sir aphan ta choningrilo si nelitum current sapha nangji pulo, nelitum non abang ke Sathi Sharma atum current sapha si nelitum aningkanvang ta nelitum sapha bom. Lapen aro penang sitame nelitum pini sitame chengponlo. Lasi nelitum la sapha-et pen aphi abang ke sir sitame un-an pen nangkabor-iji la rat aphan labangso me arihing nangkeloji aphansi sir aphan ta neli ahin pen ta choningrilo, lapen rat atum ta choningrilo. Tangte non kedobom la local MAC lo Abhijit Kro alangli ahin pen nangtum aphan nangchechak ason do ma labangso me nangpalepo pu? Nelitum aphan sir nangpulo, mane current nangtum sapha nang, current nanglopo pusi alangli ahin pen nangpulo, lasi nelitum aphan, nelitum ta lasi pini saphaponlo.